Ang tei the kok sanani muchungo de bai seleng yak tei gari painai rokni bagwi kaisa kok kwcharmung tei surimung bo hinmano obo. De bai seleng yak tei gari painai rok gari nosto ta wngthu, gari ta dera thu, business khainai rok hwnkhe teibo business kaham khai manthu, mal gari salnai rok teibo mal burung burung khai rang ri khai manthu, amswkno ani kwcharmung. Khajang takhuk buksong hichangni rok phailaijak kha tei khoroksa borok special tini guest tubuwi nokno gari ni update rwna bagwi. Tini khe bobo haino naithok khe kanjak, bobo haino traditional dress kanjak. Tini khe belai special norokno khobor rwna bagwi se aswk khe kosto khlai ma phaio. Kisa saka di nini bumung hani hai je senior rokno. Ang jotono khulumkha puila o no, o dara ni Laibuma TV nai tongnai rokno. Hwnkhe ani bumung khe Puni Debbarma. Hai nungmani khe? Hai nungmani khe borok bo sai manai chinta mala. Okay, da sagra di. Nini bumung tei phone number khe sari di nini bwsani bumung rok. Ani mung hwnkhe Shelly Debbarma, yango hwnkha hwnkhe ani bwsai, boni mung khe Akash Debbarma. Chwng oro no mane Jayano Diyok Maruti Suzuki Arena showroom o chwng kwnwi no kam khai tongo, ang khe Arena o, bo khe Nexa o. Nini bwsani para boro? Ani bwsani para da Khoyarpur side o, Anto Kobra para. Anto Kobra para ni. Ka yang o bini para hwnkhe Bisramganj o, waisa ni sokya transfer wngwi Kanta Kobra o. Agi o tamo khlai tongmani bono tamo bagwi oro ma tubukha saka do. Gide agi phuru khe bo business rok khai tongmano onyo do. Tam, tam, tamo. Hwnkhe khlai tongo da chikon mitkon business khaio. Nwng agi tam khlai tong? Rubber bagan rok tongo, abo rok rabo, tei tamo. Private rok pori rwo agi rogo. Tai? Tei tongo ta haino kisa misa dugan rok tongo, amtwi rok. Business ta, abo tam gana swkak liya hinwi da log logi twi tong sini hinwi da oro twi phaikha. Ga logi song sini hinkhe ba logi tongnai ta. Hinkhe kunu phuru khe ano call khai maya wngkha hinkhe bono bo call khai di, bini number rijak tongano. Ang ani number swkang sai rwano, ani number hinkhe 6009924846, bini number hwnkha hinkhe 6033396079. Acha, hinkhe tini nukjakmani karon, aswk kosto khe, tamno twi tini sana phaimani? Tini sana phaimani hwnkha hinkhe, bwskang maso to Durga Puja phai tongo. Aboni 2 mas swkang haino no announce khairjak kha je, tabuk jara chakri khaya rok phano, agi khe to chakri khainai rok simi zero down payment maya diba. Tabuk hwnkha hinkhe chakri khaya rok phano zero down payment gari mannai. Tabuk hinkhe. Rang khoksa phano nangliya? Rang khoksa phano nangliya. Abo video rok khe tabuk thik mankha? Tini ni simi no zero down payment start wngkha. Mane omo ang saya, bui khe ano comment rok khai sawano je ang chalak sao hinwi do. But chwngno showroom ni theke tei finance hote chwngno announcement khai rwkha zero down payment loan wngnai tabuk. Tei je kunu showroom o? Je kunu showroom. Je kunu showroom saimya chini showroom o Jayano Diyok o. Onyo showroom ni to tam salai chwng saimya, but chini showroom ni je owner bai tei finance team rok je salainai, tabuk je chakri khaya rok phano zero down payment twlangwi thangwi mannai. Sudu rang nangnai hwnkha hwnkhe sudu nongni je showroom khorcho, manwi thepamani tei warranty rok simi kisa thanyo 30-40 hajar nang kheno gari twlang thangma sinai. Acha, zero down payment hwnphano wa ko. Mane ang sao na dara, jeta gari o chwng down payment ma rwmani hinkhe finance no borok hinkhe to ex showroom insurance RTO loan khaya diba. O ex showroom insurance RTO ni bongno je loan ni rang ma rwmani chwng finance charge ma rwmani omo khoksa phano nangliya, sudu showroom khorcho ni gari manwi thepamani, gari ni kagoj, number plate charge rok simi rwkha hinkhe no nogo gari twlang thang mansinai, je kunu gari. Norok mal gari da nangbai, mal gari, mal gari nangkhai bai seleng bai kwrwng di, bai seleng oro kwbangma kaham kaham offer tongo. Norok tamo gari naisijak showroom o simi phai di, norok amswk de hamjakma talang mano. Zero down payment mani norok de norok hamjakma gari khosai talang mano. Bai seleng aswk khe borok kaham, aswk khe borok kaham, bo hai borok. Hapung hatai doja gari bai ha ukhugwi twi sari nutuk pha bo hai borok mangala norok. Amswk khe kok bo sana kwrwng. De nono muchungmani talang phai mano oro gari kaham kaham kwbangma se. Norok rang khoksa kwrwi bai tabuk o maso belai kheno kaham kaham offer ri tongo. O Super Carry ni details kisa sala do. Omo hwnkha hwnkhe Super Carry, CNG plus petrol tongo, CNG bo tongo do dara. Omo hwnkha hwnkhe tamni bagwi hwnkhe omo khe business purpose, bui kwbangma manwi rok twi thangya diba mal gari hai gari. Omo no Super Carry, omoni kagoj potro so complete, CNG plus petrol norok manwi mannai, sara 6 lakh kheno manwi mannai. Bini offer tongo 50,000. Aske kwlai. Hwnkhe norok business purpose ni bagwi nai maya diba? Kwnana hwnkha khe kwrwng di ang bai. Hinkhe baino sanani muchungo je mindra gari kwtal kwtal sobaijak tongmani kisa phunukna bagwi. Phaidi ako phaidi na phunuk lai phaidi. Puilano omo hwnkha hwnkhe Dzire, omo hwnkhe generation 4 Dzire, Dazzling Dzire hwnjago omo hwnkha hwnkhe. Omoni minimum lowest down payment hwnkha hwnkhe norok 50,000 khe nok twlang thang manai, zero down payment. Mane 50,000 ta je showroom khorcho simi. Ar yang phaidi tei kaisa chwng jotono saimano new facelift Brezza phaio hwnwi nai hai da. Hwnkhe tini no chini Jayano Diyogo omo launch wngnai. Iko black color norok nugwi mankha na, omo hwnkha hwnkhe ZXI plus turbo engine top model ta. Norok nugwi mankha na, yango pura change khai khe baikha bini on road price de. Bini on road price hwnkha hwnkhe norok kagoj potro so complete 13.5 kheno manwi mannai. Ar lowest mane down payment hwnkha hwnkhe, zero down payment hwnkha hwnkhe bini minimum 60,000 khe norok twlangwi thangwi mannai. Ar tabuk tei kaisa hwnkha hwnkhe agi phuru chwng thikno Brezza gari no hamjak lai hai diba, Brezza gari no hamjak phano bini je CNG tongma bagwi boot space kom mano hwnwi nai aphuru chwng mane kisa bwkha doubt wngo ta, but tabuk hwnkha hwnkhe norok under body CNG manwi mannai, space kotorma manwi mannai. Hate phunukgani. Omo hwnkha hwnkhe Victoris. Naido, omo khe Victoris. Omo hwnkha hwnkhe bini all tire size 17 manwi mane pura gari kuchuk. Ground clearance bo kwbang, obo 210. Bini hwnkha hwnkhe LXI CNG, VXI CNG, ZXI CNG joto tongo. Oro panoramic sunroof bo mano. Hwnkhe bini lowest down payment hwnkhe norok minimum 70-80 khe manwi mannai. O tabuk kwtalo sunroof kwrwi na? Tongo, sunroof tongo. Sunroof bo tongo, onek feature change khai rwkha. Omo Victoris, omo hwnkha hwnkhe Grand Vitara, omo hwnkha hwnkhe Nexa ni gari, omo hwnkha hwnkhe mane tamo sanai Zeta CNG white color, black bo tongo. Aswk pherya, but tamo sanai Grand Vitara ni gari tei kisa mane kotor hai tongo ta bisingni. Omo hai ta. Ar bini minimum lowest down payment hwnkha hwnkhe norok bini hwnkha hwnkhe 70-80 hai wngnai ta. Hai tei phunukgano. Obo, omo hwnkha hwnkhe WagonR. WagonR VXI CNG, oro jotono music system fitted manwi mannai norok. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe lowest down payment hwnkhe norok 50,000 kheno manwi mannai. Obo CNG plus petrol 50,000 kheno manwi mannai. Finance zero down payment pura. Hadi yango. Omo hwnkha hwnkhe Baleno, omo khe Zeta petrol. Baleno gari no jotono sinio tei jotono hamjago. Omo hwnkhe Zeta petrol, oboni bising Zeta CNG bo tongo. Hwnkhe bini minimum lowest down payment hwnkha hwnkhe 60-70 khe manwi mannai. Hadi yang tei phunukgani. Tini no ang unique unique gari phunukgani, yang hadi obo hwnkha hwnkhe. O gari hwnkha hwnkhe Jimny, omo hwnkha hwnkhe jeswk phano hapung hatai kuchugo phano thangdi, haino aramse no chibo hakhe malai thangmanai o gari bai. Aswk khe gari ni chaka bo kotor kotor tei amswk khe gari mane kwrak, hwnkhe oboni bising kosom tongo, silver tongo, white tongo, je colour hamjakma norok manwi mannai. Zeta petrol, Alpha petrol, obo model phaio duita, hwnkhe bini minimum lowest down payment hwnkhe norok 1 lakh rok phano nai mannai. Ar omo hwnkha hwnkhe to Eeco, omo khe to business purpose ni bagwi joto borok no hamjago, Eeco 5 star AC CNG. Omo hwnkha hwnkhe norok lowest down payment bini hwnkhe norok 50,000 khe manwi mannai business purpose. Norok school trip rok, wedding trip rok joto rwi mano omo bai. Omo hwnkha hwnkhe Grand Vitara sim swngnai haimani hai diba? Phadiya. Obo hwnkha hwnkhe Victoris, omo khe VXI CNG, Eternal Blue. Omo belai naithogo gari twilwk khai da colour. Twilwk omo pura naithogo. O gari omo hwnkha hwnkhe norok kagoj potro so complete norok oboni 14.5 lakh kheno manwi mannai. Bini minimum lowest down payment hwnkha hwnkhe norok 1 lakh kheno twlang thangmani obo. Seven seater gari ni bisingo tamo tong hwnkha hwnkhe iko obo XL6 Zeta CNG, omo hwnkha hwnkhe seven seater gari, omo khe Nexa ni gari, omoni hwnkha hwnkhe lowest down payment hwnkhe norok 1 lakh khe manwi mannai. Omo khe iko seven seater gari. Nwng gari nana hwnmani nai di iko. Omo khe seven seater mannai. To, omo hwnkha hwnkhe Victoris. Iko obo khe Ertiga. Omo khe ZXI CNG Ertiga. Omo khe grey colour. Omo bo seven seater gari. Omo hwnkha hwnkhe new generation 4 Swift. Omo hwnkha hwnkhe new generation 4 Epic Swift. Omoni kagoj potro so complete norok 8 lakh 9 lakh kheno manwi mannai. Hwnkha hwnkhe bini minimum lowest down payment hwnkha hwnkhe 40-50 kheno nai mannai obo. Swift generation 4. Naithogo na obo da, naithogo na? Naithogo na? Ha? White naithogo. Obo hwnkha hwnkhe jara jara chikon mikon ni bisingo no gari hamjagwi kana muchungnai, paina muchungnai rok. Borok Alto K10 no choose khaimano. Agi phuru khe Alto 800 tei Alto K10 abo belai kheno gari bo thena hinwi aswk borok paiya. But tabuk hwnkhe Alto no onek mane change khainai rwkha. Onek mane upgrade wngkha ta bini. Hwnkhe aboni bagwi bini tabuk tyre inch bo 13 inch wngkha. Bini lowest down payment khe norok 30 kheno manwi mannai, 30 35 kheno. CNG plus petrol. Abono chini video nai tongnai, chini kha kaham Tiprasa rokno ang kok kwcharwi nakna muchungo. Norok jodi no gari paina muchungwi tongkha hwnkhe norok ani thani waisa call khainai hisab rok nai naidi. Norok kom hwnma bai simi boya, norok kaham manani ang abo try khainai nokni bagwi. Hwnkha hwnkhe abono chini Tiprasa, Tiprasa wngwi ano kisa help khaibaidi o puja rogo. Hwnkhe mwnai nwng tamo sai kwlangna muchung ani bagwi kisa. Ang tei thaisa thainwi kok sao no, hwnkhe ang de sana muchung mani bwkhani kok sai khwnari sino baksa bui sinijak hwnwi gari manwi tam hinai haino phaidi phaidi hwnwi bui thangwi pailaio. Haino dam kom bai rang kom mama simi bai wngya manwi kaham wngna nango. Hwnkhe bai hwnkhe jotono manwi kaham hamya bujiwi kok rok kaham hamya sawi jotono kok bai sukrubwi sawi paiwi manwi no rio ta. Hwnkhe abono chwng haino rang kom bai mano hwnwi simi gari phrasa paimani bai wngya. Manwi bo kaham paidi abono rang bai se paio hwnkhe ba, hwnkhe abono je ang de bai bai sinima balogwi thangkha bai belai kheno borok kaham, belai kheno kok sakhe bo kuno tei hamya bebohar khaiya omo hai borok da. Hwnkhe amo nokno sana muchungo norok gari pai phano bai yaktwi paidi, hwnkhe norok kom khai manai, manwi bo kaham manai. Omo ani last kwcharmung. Hwnkhe kha tei bosong tini bike swnglai sinai jotono hambai.